بسم الله الرحمن الرحيم. Mbeɛd mi ara tgezmeḍ ayen ara tleqmeḍ, ad t-nettoyiḍ bien, ad as-tekkseḍ akk lewsex, ad ddmeḍ imcerreg, ad telliḍ. Mi yelli, ad ddmeḍ, ad theggiḍ taxellalt-inek. Tesɛa waḥed, zuǧ, tlata, rebɛa leɛyun. Ad tt-tgezmeḍ. Mbeɛd ad tt-teṭṭayeḍ akkagi, wali-tt-id mliḥ. C'est bon. Alors, yiwet lǧiha, lǧiha-yagi ad tili d tarqaqt, lǧiha-agi ad yeqqim yeclem. Dagi mebla iclem. Sinna ad teddmeḍ, ad tkecmeḍ ar daxel. Ad telliḍ. Swaswa, swaswa, nasmeḍ l'eau distillée. Bac ad tečč deg waman-agi, le temps ad tejbed. Mbeɛd ad tt-nplasi. Xaẓer tura dagi, iclem-agi ad d-iffeɣ ɣef yiri n yeclem. Syin ad d-neddem ad ncudd. Ça dépend, kul yiwen wa yettcuddu s ubeḥnuq, wa yettcuddu wagi, tagi, d cellophane arqaq. Kul yiwen s wacu i yezmer ad icudd. Ccudd ila ad yili yeqwa. Bismillah. Ad neddem mastic neɣ akal. Zik ttleqqimeɣ s wakal. Comme Allah ɣaleb ulac lweqt bac ad xedmeɣ akal. Seg ad leqmeɣ s mastic. Acu mastic, ilaq ad textireḍ mastic lɛali. C'est un mastic lɛali, garanti, mastic italien. Voilà, ttelqim-nneɣ ifuk. Tura il faut préparer un témoin. Lḥaǧa bac ad twali lɣaci. Meẓẓi yeɛni wagi. C'est suffisant. Ad yersi. Voilà. Tagi tamezwarut, mi ara iḥucc bnadem ad iban. En même temps, asmi ara tqab, ad tcuddeḍ ar ɣur-s. Mi ilaq ad yili d ameqqran kter n wagi. Voilà, wagi d ttelqim, qqaren-as s teqbaylit afelles. Wagi d afelles. C'est la fente.